Tagpang iti tangatan. Inapalabas, sinarungkaran ni Billy ni Jaime iti pagbaludan, ket nakuna ni Billy, nga iti kabiitan na panawen, ilibas na ni Jaime manipod iti pagbaludan. Kailimutan ni Toro timapan iti sigud alugarda, ket naibaga na dayta Kenya Altea. Iti mansyon, naibaga ni Billy ti panggapda nga aramidan ken ni Jaime iti unag ti pagbaludan, amang ipastrekda iti droga. Linano ken kinasaritaan na imbag ni Billy ti pulis akakomplot da iti unag ti pagbaludan. Iti saan na nagbayag? Nabukelan ti plano. Iti matmansyon, immasidag ni Don Braulio ken ni Billy. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Billy? Anya ti matamang. Nakasaritam ka din ni P.O. Castro. Uwan, boss. Nilangan Jaime ti ayan ti parikot. Anya? Talaga menel da dya tao. Saan na amawatan nagiti isinsinyas ni P1 Castro. Ngaramidin na. Nagginad ka nung agtigtig na boss. Saan ka di nagsaritaan yung day ti abanag ka ni Jaime? Uwan, boss. Ang imjak, manam mo ti da dya tao. Menel talaga. Awan pa sir-serbi na tao tayo. Ito pagsalagan ti biyag na. Baybayam lang, Billy. Tadakal ti maitulong ni Jaime iti pagbaludan. Sapay la ko ma, boss. Sapay la ko ma. Tausaran ni Jaime ti panunot na. Dito'y kano, ti pangikabilak kadagiti basura. Kuna ni P.O. Castro. Saan mo ita koleksyon ti basura ita? Nga mapay ngaya, pinagurnong dakiti basura. Dagiti daduma, naggapo iti basuraan ti warden, iti opisina na. Nalipatak mo tanyag pa'y su JK, nga inyawat itay ni warden. Kasangay na kano. Isyo nga ini kanak iti nagdakkalaki kakanag. Alak, iti nang iparabawa kalamisaan. Diyos ke. Siyak lang ti tao dito'y. Na ito'y gaya man JK. Kanakon. Ti nyawat da ito'y kanyak. Plastik ako tsara tinted na. Mga nakit din ta mabisina kon. Lamuta kaming nagitoy. Nagdakkel agarat ti cake. Natangkan mati makutsarak. Bukir kirak man kit deno anya da ito'y natangkan na nakutsarak. Sabo. Sabo tilinaon ti cake. Wow! Sabo nga agpaiso. Nagiti basura. Ang mga nood na nailaw ka sabo ijay. Hinakitan! Boss, paligi. Nakita ni Jaime dagiti siyabo. Nakastragan iti mismo nga unag ti selda dagiti droga. Nasayag nga ron no kasta, Billy. Nabilin mo nga rodan ni P.O. Castro, no anya tirumbang nga ramidan da? Amunan ti aramidan na, boss. Kunaklakit din no mabulilyaso ti amin. Iti sumarunong nga ramidan manan ti kasta. Baga mo na naimbag ni Jaime. Tapnusan na may lawlawan pa'y. Di kay madanagan, boss. Pinadas tayo lang ti experiment ana panunot ko. Tapno lang makastrek dagiti droga iti pagbaludan. Day takat ti pagbilbilibakan ka, Billy. No kakasta banag, napaspas ka nalaing kang agpanuno. Boss. Di ka madanagan, ta suportarak dagiti panggap mo nga ramidan. Warn, hindi ka madanagan, Billy.
Nagkadwa siya buti at da iti basit tabag ko. Kapayajak na panuno tadagos. Nga dagay muro-urayak adumtag asya bo. Sa bagay, jak matimpagarop. Ani warden ti pagdalanan nagiti siya buwa sumrek diti pagbaludan. Kaya tasawan na ita. Padrinok ti warden. Nga maganadak lang kadagiti agtigtignay. Narigat, ti akmak ti tiunag ti pagbaludan. Basit lang nga kamalek. Likidarendak dagiti mata ni Ton Braulio ditoy. Tunod na mapasama ka bulilyaso. Tida kaya ti mayraman. Nang runa, dagiti opisyal, iti dayto ya pagbaludan. Nakadwa. Sakbay, ngayarwar ko ti pagsayatan. Hagkari kayo pa'y kanyak. Iti da ito ya selda uno. Da kayo lang ti makamo. Nga da iduldulin ko asabu iti basit abag ko. Ayan God! Papay, nga katawa kayo ngay. Saan kami mamati? Aging gangawan ti makita mi asya bo. Ngay ikamam. Hoy, tangiwat mo matusip. Di mo matpigsaan ti agsawa. Ayan ka dyan, itong an. Oh, mabit lang, tairwar ko ti adda di bulsa ka. Sige, manong. Adto iti nakapakit ya sabo. Kita nyo, Wow, wow! Ha! Sabo ba kayo? Abong peso ah! tunggal may sakada tayo dito sa selda uno. Ikak, iti libre ya sabo. Uy, Mayor! Ngam, naday parami ko kada kayo. Haramidan nyo dagos. Sige. Manipo dita. Mayor, tiyawag yung kanyak. Nawatan nyo. Apay nga, di kayo sumungbat. Nagulimot kayo matlatan. Sa bagay, na tayo ti sigo na Mayor ti Silda Uno. Nga matawanan. Sige! Si Kante, Mayor mi dito yung Silda Uno. Sige lang. Sige langan! Kahit ko mga, di pa nangawag yung kanyak iti. Mayor! Mayor! Jaime Velasco! Iti selda uno! Agtungpal kayo kati kanyak! Juan! Mayor Jaime Velasco! Mayor! Kasta, ti kahit ko mga kada kayo! Awagan da, kiti Mayor! Agpapabigbig ni Jaime iti unag ti pagbaludan, boss. Iso kano itan, ti Mayor iti selda uno. Dahita ti kuna ni P.O.1 Castro. Talagang agraramanday di at tao. Ti kumatrabaho na, ti into na rin na. Saan kat nga agpasindayag? So nabali, boss. Nang rugin, ana iwaras ti droga iti unag ti pagbaludan. Siguraduan lang ni Jaime analinis ti trabaho na. Nga awan ti mapasamang abulilyaso. Boss, no iti pagbaludan ket nastrak ti droga. Pulos nga wan ti agsaw, wenno mangitimbre kadag iti otoridad ti mapaspasamak. Pagkunahambili. Boss, kasapulan dagiti balod ti droga pangliwliwada iti bagbagida. Gapo iti nalaos nga iliw da kadag iti pamilyada. Agda puntos mo iti dayta na ipaghambili. Un boss, baba ni ti droga nga aramatan da. Maap ti iliw da kadag iti patpat ganda iti biyag. Uray kaskasano. At dalata mapastrag tayo a kwarta. Iti uneg, kan ruar ti pagbaludan. Sa bali ti operasyon iti pagbaludan, sa bali ma iti ruar, apangilakwan kadag iti droga. Ay, Ma'am Althea. Ilutong matdagi ti ramay mo. Nasakit ka de? Ay, nagtangan lang dagiti ramay ko ang nagluto itay, Toro. Ma'am, kabailak na ilutong dagi ti ramay mo.
No kayat mo, ilutak pa'y ati bukot mo. Kababain matkan ka. Agpapada tayo lang nga nabannog ang naggapo iti pakanan. Sa anak anabanog, ma'am. Kabaalak ti mangilot kan ka. Uray pa'y tintero abagim ah. Ala, sige man nga Ruturo. Oray ti bukod ko. Mariknak ka na sakit. O sige, ma'am. Tinasaya. Agpaklab kay ti sofa. Tapno mailot ka na imbag. Eksperto ak nga agilot. Nang ro na iti babae akaskan ka. Anya? Joke only, ma'am. Sige, ilutan ka man kit eh. Tapno makaginawa ka. Nabannaw ni Ma'am Althea ang nagluto, Marcelina. Wen nga rod, kita idakin ni Turo. Ilutan ni Turo ti bukot ni Ma'am Althea iti ayang ti sofa. Nakaturog sa payan ni Althea. Gapo iti panangilot ni Turo kan kuana. Wen nga rod, Kabailan gayam ni Turo ti agilot. Siyak tuman mo ti agpailot kan kuana. ay oray siyak mait. Ibagak man kan kuana, ta isublat na tamit nga ilutan. Ay nasakit mo tintiro abagay. Inakalaan tay lana tinyog ana opran iti nagduduma aramaut. Agpailot ta, sakbay amaturog ta. Nakaturog samot ka ni Ma'am Althea ang ilutak. Diyos kay, Anyan daytoy amarikrik na. Naglamuyot ti bagina. Kastamot ting tidakulap na. Sapay nagkihiting t-shirt man na. Naglawag ang makitak tinagpudaw alupo ni darling ko. Turo. Nakariing pa'y matgayam. Apay, ma'am. Timot sakak ti ilutan. Ay, uwan, ma'am. Sige. Ilutag anay imbag tilupom. Ay, stay. Tisakam ko na kuma. Agyaman Turo. Mala, maturog kalatan, ma'am. Tailutan kalata. Agyaman Turo. Una yan. Ay, una yun dayto yarik na. Turo. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka ta nakakidem ka amang ililot ka ni Althea. Ha? Kuala na. Inkidom ko lang ti matakta na bannog anak kamulagat. Kunak numang langit-langit kaditan. Ni Nana Marcelina mo. Saan mo to? Turo. Kayat ko mati agpailot kan ka. What? Di mo sabot kaya tauray ka lang nagmulagat. Kuala na. Saan man? Sige, kalpasan ang mailot ko ni Ma'am Althea. Isublat ka mat ngailutan. Saan lang asyak ti agpailot, Turaw? Oray di Rosalia. What? Mayat ka, adwa kami nga ilutam. Ngam siyak ti sumaruno ka ni Althea, uun. Sige na. Ilutan kayo adwa kin ni Nana Rosalia. Ay, Diyos kay, naspak. Naipasubo akon. Pinapudno na kit nabanog akon. Marcelina, kita tilangan ni Turo ang nakaturog ijay sofa. Nakanganga, ken nakadepa. Nabanlog sakit di an angilot kada tayo at alo idirabi ay. Aging gaita, narnikan pa'y laang. Wan nga raw, Ni agur urok. Nagpigsa ti urok na. Masawa akong Tinasaya at Rosalia riingamaon. Agsao pa yun, kabayatan ti pan naturog na. Mala, riingam ki idain. Nana Rosalia, nakadumuglatan ni Toro iti kusina. Kaslaawan gaganay gayan na.
Kasla na puyatan, ma'am. Nabannog laki ti anangilot kanyak idirami Kababain pa kiting kan kuana. Ay, pagawidak sa langan. Tamapan maturog ijay balay. Maasyanak anak kadumuglatan ijay kusina. Nay, isumot gaya munday ta sumungan. Kaya't ko ti agigop ti kinapudot asabaw tinaangar akar ni ti baka. Ay, kanya ti marikrik namturaw. Langamot ka kakapsaw. Yak nakaturog ano yung bag idirabi nana. Kanya nga may tinaramid mo idirabi ay. Taapay asaan ka nakaturaw. Alusi isanak nga rin. Saan makatal na ti panunot ko? Nakakidam nga agpay sa ti mata. Ngam nakariing matirik na. Tinasaya at Toro, agawit ka pailaan. Tada kami ti makaamo di ti pakanan. Kabailak ti bagik, ma'am. Basta makaigo pa kiti napudot asabaw ti bulalo. Sigurado ka? Wan, ma'am. Hinamam artiya. No amom la ko maasika ti pinampanunot ko idirabi. No amom la ko. Ang mga nadapay nalipatam agatangan, ma'am Althea. Panagkunakat awanin, Toro. Nagatang kong dagiti kasapulan tayo iji pakanan. Mabit lang ha. Oh, apay. Gumatang ako pa iti energy drink. Nagkapsotak namin. Anya nga minti inaramit mo. Taapay akin mapsud ka ako na. Ay, ma'am. Awan? Sige. Lipatan mo ng timbagakan ka. Bayamon na dyan mo. Pile, naitad konti koleksyon ko kini P.O.1 Castro. Iso kanon, ti mangiyawat kan ka. Hintad ko, di balam kan kwa na. Wen, nawat kong ti kwarta. Kahit ka lang nga kumustahan dito pagbaludan, Jaime. Masaya, taklat ta dito, bile. Inapod no na. Siyak. Sakitan ti mayor, iti saldame. Ningay, Drago. Makitkitam ka di pa'y? Juan, tinapudno na. May saitan kadag iti sukik, iti droga. Basta tanangam lang titig-tignay mo. Saan nga amin anak kabantay dito pagbaludan kat tengel tayo titenged da. Amok daytan, bili, my friend. Iso din akong palagipan. Amamukan, Jaime. Numaminsan, di mo usaran ti panunot mo. Agtalag ka lang kanya, pili. Ay, kayat ko pa'y kitin titi unag. Tasyak ti boss. Dengdeng gendak dagiti tao. Anyi. Mapadasak matlangan. Ti agbali na boss. Ala, saan ako ngagbayag? Naungputan ti oras ti panagbisita. Urayam ti sumangpet manan nga abastom at droga. Boss, anya ti makunam iti koleksyon tayo di pagbaludan. Dayjay? Maragsakan ka, Billy. Ano gayam ti kwarta dagiti balod, ha? Kunak nga rodan, boss, no may panggap iti droga, rumwar ti kwarta dagiti balod. Pakairanudan met gayam dayjay Jaime. Ala, mapangkan ni jay laboratorio. Mangala ka manan iti shabu, nga iserek tayo ijay pagbaludan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, ti liway na dinggan, ti tuloy tinubela tayo ang napawluan. Tepang, iti tangatang. Tepang, iti tangatang. Tinapalabas, saan ang maawatan ni Jaime, ti isensenyas ni P.O.1 Castro Kenkuana. Ngamnas daw langan na ito'y, iti makita natin na ipaunag asyabo iti cake, nga intad Kenkuana ni Warden. Iti may sangal daw, ililutan ni Althea ti ramramay na gaputanak tangan da ito'y. Dagos met, ani Toro tinangilot iti ramay ni Althea. Gapu iti dayta, nagpailot met da Marcelina Ken Rosalia Ken ni Toro. Naglabas ti Aldaw,
Paligi ang nailako amin ni Jaime dagiti droga iti uneg ti pagbaludan. Maragragsakan met ni Don Braulio gapo iti panagbaligi ni Jaime. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Boss, anyat mo ko na miti koleksyon tayo di pagbaludan. Ay, maragsakan ang launay, Billy. Adugayam ti kwarta dagiti balot. Tayo ko nangarodan, boss. Numaipanggap iti droga. Rumwarte kwarta dagiti balod. Pakairanudan met gayam dayjay Jaime. Ala? Mapan kayo laboratorio. Mga lakamanan iti shabu. Tay sarag tayo manan iti pagbaludan. Areglado, boss. Tiyam mo siguro ni Hector. Kat jak madlaw asak ti sursurutan na. Baybayak lang sa murat. Awan mo't lang ti maramidan na. No agaramid iti kalukwan. Ibunbuntog ko ti magna. Miguel! Abit man lang! Kunakon ko asak ti gagana na. Abay, Hector. Adala ko mapangiwisak kan gagayem. Di nakawagan iti gayam. Tawan gayam ko ati pro. Sikamat, gayem. Nagbalbaliw ako. Saan ako niyagtatakaw ita? Awisan ka kumainton kasangay ko. Agiinom tayo kadagiti babarkada. Pasensya kan. Jak mapat ganti awis mo. Ado pa'y tinaskan nga ramidak. Anyang aminter aramidem iti biyag mo. Gayem. Kanayo nga gapapura ka. Sige, Hector. Panawan ka pa'y. Mabit lang. Pasensya kan. Kaya't ko lang mat nga ipasig ti bagikan ka. Miguel. Mabalin ka diti makigayam kan ka. Titkitaan nakmatlatan, Miguel. Kunak, kaya't ko ti makigayam kan ka. No anyaman dagiti nararamid ko idi akalukwan. Di patenta ko man. Ala. No kayat mo ti makigayam kanyak. Ikan kay ti maysa a kondisyon. Kondisyon? Wen, Hector. Maysa lang a kondisyon. No maramid mo ti paramid ko ken ka. Patgak ti jayam kanyak. Anya kondisyon na ita, Miguel? Gapasem ti 5 akel lang apagay ni Tata Catalino. Anya? Kat saklang ti manggapas, iti 5 akal lang? Wen. Sika lang, Hector. Ngayon, Numaramid mo dayta. Makigayamak. Kan mabayadan mo tendag iti tinakaw mo atarakan ni Tata Catalino. Miguel, nabayadak mo ken ko na dagiti tinakaw ko. Managlilipat ka gayam, Hector. Nalipatam ka din. Nga inrakid ka idi ije ponti kayo. Gapot akurang pa itimbayad mo kadagiti tarakan ni Tata Catalino. At tinakaw yo kadagiti babarkadam. Agyaman ka. Tanakalibas ka iti daydi agundaway. Tanusan. Dagiti narurungsot nga ayop timangdangran kan ka iti puseg ti kabakiran. Miguel, Oanya. Mayat ka kadi iti kondisyon ko. Mayat, sana ko naman ang danpay iti mangkapas iti pagay ko. Barok. Wan tata. Kalpasan na magapas ni Hector ti 5 akal lang apagay. Isumatan ti mangrepet kadagiti nagapas. Anyang amin ti saritahan yo. Tay supayan ti mangkapas iti pagay ko. Kaya't ni Hector ti makigayam kanyak, tata. Ti may sapay ang napanunot ko. Kaya't tapno maikaro na dagiti tinakaw da nga aso. Kaya't dagiti manokyo. Kasta ka day. Wan tata. Kinabil na kayo pa ni Hector iti daydi agundaway.
No kayat ni Hector ti makigayam. Nasken nga agdalan pa iti panubok. Apag iso parikot ko ti panangdan ko. Kadagiti maggapas iti pagay ko. Ita, nasulbaran. Kitaan nyo tila nga ng agap-gapas. Basit pa ilang tinagapuanan na. Ngam il-iluten ng tisikat na. Ay, narigat ti aggapas. Nang runa no agmay-may sa kalang amang gapas iti lima kalang. No alang ti kwenta. Pigtawan ti lima tao. Ti lima betlang akalang. Dayta, no napartak dagiti aggapas. Tata, Tinasayat barok. Iawatak iti inuman na danaw. Amok amawaw launa yan. Tanay, nagdagaam ti panawan. Tuyin ti inumam adanaw. Hector. Mutoy, lakay katalino. Hala, umidom ka ba'y? Amok amawaw ka launa yan. Iawat mo ba't lang kanyak ti sarteng? Oh, Ala, ituloy mo ti araramidam. Tagsubli ako ni di kalapaw ka. mabit lang lakay katalino. Talaga ka de? At di mo amo ti agdayaw itinatangan, Hector? Lakay katalinaw. Kung kunamutlatan kanyak. Ison tinakairwamak ayawagan ka. Kahit ko tagmerienda iti tinapay, kaya nalami isa soft drink. Sada siya ti kasaritam iti day tabanad. Ni Miguel ti kasaritam. Saan kat asya? Kinasarita na kakadin Hector itay, Miguel. saan magtata? Angam, nalawa tinagapas na. Kagudwa ka lang langan tilipasan na. Wayne barok. Talaga kayat na ti makigayam kan Hector. Taramidin na ti amin. Agasam ngay, ti ginapas na pagay kaw. Naglawa pa'y akinalang. At dapanggap ko nga ramidan. Iso nga umanugutak ang makigayam kan kuana. Inton malpas na ti panaggapas na. Anya day tapanggap mo, Miguel? Ex-convict ni Hector. Ganado matendag iti nagbalin akaso na. Pakairamanan ng ti droga. No kas pangarigan ta nagbalin a pusher ni Hector. Ammo nang harod. No asino dagiti dealer ti droga. Huwag ngagpaysaw. Nadakamat ko ken kay din ti may panggap ken kuana, barok. No matilew, rumwar metladagos iti pagbaludan. Nalabit nga da protector na. Dahi ta tinasken amamwaken kuana. Huwag gayam. Kumusta tinapanam itay, barok? Nasarakam ka din ni nanang mo. Wen tata. Makipagnanad iti kabagyan mi. Ha? Kahit nakasaritam ka din ni nanang mo? Saan pa'y? Kaya't ko lang nga makita ti inak. Iso a pinalpaliiw ko. No kas pangarigan ta masabat na katinam. Ay, marigatan amang ilasin ken ka. Ta nagatidtugan ti buok mo. Uray ti barbas mo. Adak lang iti san unay nga dayokan ko na. Iti agsapa, tata. Uray ka sano. Nap-up ti iliw ko iti inak. Idi nakita kitay. Barok. Nga magparangak to matlakan ko na. Kasaritak to ti inak. Billy, kumusta ni Jaime ti pagbaludan? Nasayat mat, boss. Kinapudno na. Nalakalangan ti mangipastrag iti droga iti pagbaludan. Basta tanangan nyo lang dagiti garawyo, ha? Saan yamin nga opisyal iti pagbaludan kat igam tayo? Narigatan, Billy.
Wen, boss. Nabilin ko matan ni Jaime akasarita na dagiti tao na. Tatanangan dalangan dagiti garawda. Good. Ala? Ang sublikan iti ayan dagiti kakadwam. Urayam ti awag ko, tadda papananta inton madamdama. Areglado, boss. Nasitgan na kitay ti kapitan dito'y baryaw. Kaya't na ti agpatulong ken ka. Anya a klase atulong, Tata Catalino. May panggap kadag iti agtutupaw nga agar aramat iti druga. Anya? Sana malapdan ti kapitan dagiti agtutupaw nga agaramid iti kalukuan. Nakita ka mismo ti barangay hall. Nasuratan. Baba ni ti spray paint. Kasta ka di. Juan Barok. Kansan lang aday tati parikot ni kapitan. Nudiket. Uray dagiti agtatakaw iti abaka. Agtatakaw iti abaka? Juan. Ado, ti abaka iti lugar bay. Nang runa iti nasabag apasit ti bantay. Ken asidag iti karayan. At bibiyag dagiti abaka iti nalamis apasit ti bantay. Tata Catalina. Darigat ti agmula iti abaka. Takalpasan ti may sa atawan. Isulaan ti panagapit mo. Napatay dagiti dadakkel kayaw. Tapno napintas mo ti panagdakkel dagiti abaka. Wan tata. Nakitak met dagiti mula nga abaka. Idi kam kamaten da kami dagiti grupo ni Congressman Marasigan. Ha, Impagarup ko idi apon ti saba ti abaka. Ngam saan met gayam. Kalanglangan na lagayam ti saba. Agsapsapulak ngamin idi iti prutas sa kanan mi kinialteya. no kasta nga raon. Ejay bantay dadapilan tinaturong yo itiray di apanawan. Dadakkel ti abaka ejay amula ni kakabistray. Tata, Wen baraw. Nalabit nga umay dito'y kalapaw ti kapitan. Kasarita na ka. Ado nga men, ti umay agreklamo ken kuan na ijay barangay hall. May panggap iti panagtakaw kadag iti puon ti abaka. sige tata. Urayak ni Kapitan. Ay, ado, tinapukawan iti pagbiyagaan. Kapu kadag iti agtatakaw. Dangina, tilagisla, kanay pagangaw nga abaka. Maaramid atalay. Kandagduma pa'y apakaaramatan na. Daita, tinumiro uno aparikot ita ni Kapitan Miguel. Lakay Catalino. Hape akasarsarita ni Kapitan Biado ni Miguel. Na, talagang awan respetong kanyak, Hector. Lakay Catalino latan, tiyawag mo kanyak. Nagkulit kan. Sa anak nga rod anaerom ang mga awag kan ka iti Tata Catalino. Aniya. Napatagsakit iti pagsarsaritaan na. Ne, may san nga oras tinapalabas. At daman-damagagkan ka, Hector. Anya day lakay Catalino. At daka di, pakay na ikam, kadag iti mataktakaw apun ti abaka dito'y baryaw. Anya nga iti amok dita. At ang amin agtaktakaw iti mula nga abaka dito'y baryaw. Kan iti bambantay. Si Kamat lakay Catalino. Wen, aklo na nagtatakawak. Ngam jak pagtatakkunan dagiti puon ti abaka. Ha? Abay, Hector. Nakanganga kamutlatan. Jaske. Sakman ti makisarita ken ni Miguel. Kalpasan ti panagsarita da ken ni Kapitan. Anyang amin tinalagip mo. Nilangin Miguel ti pangibagak lakay Catalino.
Wen, kasarita. Agsasao ka kadi itipod no, Hector? Si Kamat Miguel, agtalag ka kanya. Amo, noan niya grupo dagiti agtatakaw iti puon ti abaka. Sino da, Hector? Ti grupo ni Usting. Aniya? Grupo ni Usteng? Wen, Ay, maramit ka din ni Usteng dayta. Kat nagsingpat dayday ataw. ti kunam. Agtatakaw dayjay. Miguel, umay ka. Apay tata. Oh, apay nga agar-ara sa aska, lakay katalino. Narigat ka di apat yan ti ibagbagak, a grupo ni Usting tinang takaw iti puon ti abaka? Kasaritak bit ni Miguel, Hector. At talidahit ka lang dito'y nagtakderam. Ta umadayo kami, nagsarita. Di tayo pa'y masigurado. Nupudno ati grupo ni Usting ti agtatakaw kadagiti abaka. Wen, Barok. Uray no ginapas ni Hector ti pagay kao. Tapno lang makikayam kan ka. Saan pa'y anan-anay ti panagtalik ko kan kuana. Tata, Itay pimanaw ni Hector dito'y kalapaw. Nabate, di pa nagkita na, iti nakapagodan naman kao. Lalapit, nga dapang panggapanday chay nga ramidan. Nasingpot ni Usteng, kanagagad. Ibagalakit din, nga iso ti agtatakaw iti poon ti abaka. saan nga agsusurot dagiti bagbagan Hector itay? Madlaw nga agparparto at langit istorya. Wen, Barok. Iti kaanuman. Awan pa iti naramid anasaya at dayjay a Hector dito'y lugar may. Sana bali tata? Duktalak no asino dagiti agtatakaw. Jak paayan tikid daw kanyak ni Kapitan Biado. Barok. Isupayan ti masidag kanyak tapno agpatulong. Nai-report damat tanday ti abanag kadagiti pulis. Nga mawan tinagbanagan na. Adulat ta dagiti agar aramid iti dakas iti da ito'y alugar. Nagatang kung dagiti akas ko. Naska nasa anak nga agliway nga agtumar. Tapno saan asumidir ti sakit ko iti high blood. At damutin na urnong ko ang kwarta. Imbagla ang pagpasahig ang mapan balay ni Marcelina inton bigat. Bumalasiw akon iti kalsada. May lasin nga ta ni Amalia ni Miguel. Gagayem, di uliway na tinggam, tituloy tinubela tayo anapauluan. Tapang! Iti tangatang! Nobela ni Sagani Yalo Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Repotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Tapang! Iti tangatang!